la fio mai o na furi tu le tatu mari io le tatu i tu mano pa no sa para fa la yai la o le tua ya ale maulu ya e nane foi la ua ainga pa pe foi nga pa sa no toe ia pa pe le tu luo sa tu mofono ia pa pe foi le tofa le maulu ia lo fio e foi le fiona le alo le tutonga ia fa pe foi la waki no motua ia te nane la ua fa le sa ta la ua e man ia fa reata afia mai mo ta mai au e foi ma suatu le tulani ma tuanu le tatu mai telefon ia mo pa io le tatu ai afia mai ta mai au Rumah wali kako bayang apa baik kuasa bokas dia kaya kuasa bokas ia talitonu nei tulai alalong tatou muamua i le atua tatou totomaia i nei momoli mai famianga ua tofaina o le manai o le lani e faatofitofosia ai le tatou taulua fesilifaina i lenei taeao mai vaau atu ai i le suga i le auao soasoani ia o le afioga fo'i i le faipule o le fetalaina ia masinalupe lea la avi ai le tatou fa'amua i le atua ia sumaia lo suga le auao soasoani se o tātou tāpua ia tu le atua, suafa o tamā, galo, ma le ngāng pa ia. O i lātou umo e o whāna mai le atua, lātou te le whaia le asala. O alo tu mau tomi a te lātou rona wima. E le mo whaifoi nā asala. O alo i a te lātou le atua. O le mele i hoi whāna o le atua, mana whāna o ti a poro. Lato umo e le whaia me tonu. E le mai e tua e lato. A toa mai e le alo rofa i lato uso. Tato talo mo le ngāng paia. Ua whatasia i mātou o lau whanau tāpua i le nei tai au. I le ngānga e mātou te wātua i lau fio ma le loto whamaunanga. Ai pangalawa lea o le mātou lawa o le whanau o masala o le fotu lea masi. Lea mātou te moai wala awa i lau fio le ni tai au. To ia mo papatiso ina i mātou matai to tasi i le mana o nganga le mātou loa malamona o na mātou tāpua i lau fio i a nganga ma le whaamaonia o na lo swafa Yesu o le atuai. Amen. La tātou via tu le atua i lona viima. E nei mea umawa ya Yesu awatasi maya o te file mo so se nalu mena ule no masai o te Fili
Tatu te fai tau whanongo ia. O sinau mare te o pai ale tua i nei tae ao. O mau mare tu sia konito mua. I lona matau mua te fai tau ina le fai upo e wha. Se whangata mai fai upo e ipa. Whakunga maia o awhionga pa ia ale tua. O te whaatai atu i rogo tua e lea roa ona o tau. Awa o lea roka tu roa o lea tua o ia fua ina mai ia te utou ia te riso Yesu. Ina ua whaata mao a inga ina o tau i ia mea uma. I le upu ma le malama atua e whaapei o na wha mao hia le mori mau ia te riso. E ia te utou o leo o tau le matitiba i se mea rofa e tasti. A o whaatalitali o tau le whaadinga o lo tātou wariki o Yesu te riso. O ia fo'i na te whaatu mawina o tau se ia o atu i le kuma. Ina ia le ai se mea e whaasala ina ai o tau i le aso o lo tātou wariki o Yesu te riso. E wha maori le tua o le wavala wina o tau ina ia mafuta whaatasi malona alo o Yesu Kristo o tātou e. Whamanuia tele le atua e ala e whaitawina rana te o pa ia ni taia. Ia tu mau pe a te ia rona lalo ki inga. Nei maaso uma se ia o e whaavau. Amen. O sina upu e e whātau e le nei tae au le tātou whiroinga. Manatu fwoi au tere i utufia. Saina o sāfune pui paa ma le aso toa mua nei whaleata. Se mai se o le paia maurunga lea. Lea o manu tau e le nei tae au. A pēr fwoi le.
Pia watu le fionga taitai fono. Fionga le Star, Swimming Star, le pelo tusia ni ban fai. Ya mo fai o tatu mafuta le ni tayo. Pa tai le tua do na lofa mo na fa maoni. Le au fai ai o na tatu ofisina fa le ni tayo mata no fi. O le tusia pe o tatu fai to wina. O le tusia Paulo ya bonito. Mana tu foi leo Paulo se tamata sai mo mo ya Saulo sa silio na te stala le lei da tua te ya Yesu Cristo sa lei roa le lei tamata Saulo le fa o tama sa mau malana mai Pawale mana saya Saulo. O aya tamata o tentonu le tua to so pata tama ya be fasana. Ita. O le alana ui ai. Le alo sa o le ana. Na subi ai na ua. O pura manosi mai le malama le tua. Na subi ai. Le o le kala ua lau roa. Pa komi sai nai ta waso ai e Saulo mai ora sa wana yai le ana fata o sina le mana o ita ina suia mai Saulo ya oi e ita au nei lan te au wa bala wina le pa io ta tu malo ta tu te mafuta la ofionga ni wa matua o ia maurunga o le tu malo tupu matamai o le punto fia o le amano le nita e au e pero te fa manatu mai la apostolo o le mafutanga so se mafutanga e mafana o le mafutanga na hile Yesu Kristo le mafutanga e mawa o le mafutanga e le fisinia aisia le mafutanga e fa vai ya Yesu Kristo Pawale o tu soifua mo sumato bola le isi me tatu te mafaya pe au noa male so mai le tu e ala ya natala le no fo ato to mai ai se soifua pa ia soifua mo malo na pele totas to mio le nai tatu tamata sala ole tei na fanga tu ai ya koko mo ange na hawa te mo fai ala ange ya ta fi mo ma wala ko e mai ange tu mai ya so ba tu mai ya e mai ya ko o te le tu wina tu o e mai ange o ai lo mo mai o ya koko e mai ange e te le tu i mo ya ko ala asubia o ya Israel. Suili mo. Aisha. Ese tawidi. Tawidi ya se yo wa ina mo me na wa. Ifa pe na ya mama ni ta ya o fio mari mo. O o risi tamata toa to tawidi. Aso nei la asubia yo lo mo ma ya ale o ta pipi. Ya ale el fast. Pati morina ka ke maftanga pero na mai ni taya. Ole maftanga ole wala wina maftanga. Mele. Ya mania ni yaso ya maftaina pe ta tu na mama le tua ta tu maftanga le tua. Ole ta tu fa ma la le tua le ta. Pasana o matu mata i mauma. Eu mai ai o matu soso. O matu soso ai foi e mai ai o vale. E le fui na mai ia i no peva o matu. O le ia so la ele o le moe e le sul moe.
e whapena i tai au le atua lo mātou tamā o le atua siri ese la o fio o le atua e ore mana e ore marosi marapa o le atua e na whaia mea umani maa atua malalorina e whaia furu tangata e le ngata i le fōringa i la o fio a i a ola vidi ma whaia mea tō ruma i tusa o lo whingaro whapena ni tai au i lo mātou wafe atu i la o fio e maolunga le tu malo te sui wa filifilia e o na iai o na tiute mo na whai wa pēr fōi le ni tu mātou te whawhetai a o fio no noanga i whatau nuina whamoe moena i lo lofa malau tau sima i le noai whawhetai ta mātou moa ni mawhtanga fia ai mātou te tono roro to toina o fio le mene. Whaftai o rofa i le mawai. Whaftai tiute mo whaiwa ese, ai mai se fo le tō whānai. I ta maa le tu maro, e lei le maftanga whaawau. Awa se manuia, o le tu maro mo atai au. O leo o mātou i lunga o manuia, o mātou i lunga o nama. Ya se mea mātou te manatu ai, mātou te lafo i atu la ufio. Wai le iso mātou roto e whaia, e pule to atasi la ufio. Wafo i o mātou wala wina, pule la ufio. Kiu te mawhaiwa ese, o nā o la ufio i te sila fie i mātou uma, whawhetai i loa nufa e le noa. Mātou whawhai lo fio mopaia, whāngai nai mātou, whātai hua e mātou wola e awa i whātoru me whākoto, le ngata i lea mātou miloma na mauti noa, o manu e lilo o lo mātou e whātou. Whātai e mana o lo ngana pa ia tau tōruina e mātou na mātou vai. Siri le mātou whātai, o lo le soi fōfu na mai o lo pele, e ale o na maniu, malora tō e tū mānu mālo, mani tū mamama le uti. Lea foi lo mātou mānu mālo whaatasi malau fio. Ina o mātou iloa matalia ina lea tawa. Le loto o taitonu, le loto o whātotua, ma le loto o salamo o whaamau. Pātu mōina la o fio le mi inga le mamalo le whaamanu le whaane tamu. O le pule a oma le malau. Ia tu mau la o fio nei masu uma. Se ia o le whaalau. Mātou whaasifo i uruma i le nitai au i mātou o tangata masa. Ke le mea wa e le whiwhi ai ia i mātou o rauwhai. I hono mea wa e i musia o lono fitu fo i mātou wā i musia ata i lau fitu. O mata whaasia sia o le lau au whaiwa peno o lima o sasa toto o le salo. O le loto ua mana tunani tō fiti le ama, o vai o tele o vawe na tāu tūri i le ama, o le mori mo pepelo ma le tau tala i me pepelo, i le male na te whaatupu māseina i so. Mea ia o whai mo reisu le mātou wola peita, o leo e finangalo, e i mo sia e rau. Whaasifo lau whanau, whaamangalo i o leo te po se milo lau si la whana i ate mātou. Wao se mea ta tien malai. Si sila alo whamai o whonga i mātou whenua inga ni nitai au. Se e whamanuia i tu mātou. Whamanuia la lātou sui. Pe o na tasi iai le tō whā. Pe o na iai le whenua inga ni moro na mātou si le tino le mātou whau. Siri ya ngana i māfute au. Whao pe mahina i tū māro, tiu te mawhaiwa ese e wānu na mia o luma. E ala i o whaatasi mai. Whapea fo le ni tū, whio mata mai tai pālemia o sui pālemia, o ministar o kāpeneta, ministar nao lamo, ia ai mai se fo i la mātu tai fono i una whaiwa o whilima. O whea ngai ai le tau wawa mea ina, le nei mai whaapwhai, ia maua o toa fili mo. Moro na malos, whao pe ngai nai lau whio moro tele, whaatinu hai tute whai. O lea la mātu talo, whaatasi ma talo hilo o i noto o tangata lau ia whai e lo whingalo.
ai le o mato fa tawanya ono lo fa Yesu le ni fa o ole tano mala au tuaina Yesu mato fa mo le fa Sam tatu fa tai le tua o to mai se familianga ina ye mafuta ile kato tatu kalata pea ya teia o leo o mai le tulai la ko atu ilo tatu tu malo fa le atfa ia vinga le tatu pelo inga amaya yona la ko mai dea ia tio me le tatu fono le sunga ile la uli le male to ia wa foi le fa ato ino le tatu pero ina mo mafutanga ile le tula ya lo tu tula le lo tatu tu malo ko le fa Tenio kamole bele langa upale tu mua me kapsa ni fai bo mua ka kai e fai yo eu ga ko do le mai ba kai masingalupe pakai kele le uti ma ya kaya ole ma ngai ya boy awa oisa e saulo mo Aureo e Paulo que olha aí né olha o porcaria que o moria tu vai cair o ele lá e ao meu show eu vou como filho show awa asa wo pe kalai kala e mera que ele faz e ele que coaches colo o já mais na pe para o com não viu o com Ua kau mahie upo kaya. Akau mahie logo. Papel ora. Logo kingo makangi le. Ile mafainga logo kingo pare kau mahie. Ale sa fayaku ya masinga. Pakai. Ora so o que pa o le ko le kalai le vai. Sao para ele pua ou é pure ao ele faz deixou lá leu o filme que fogo ele faz mas cai no carro feio eu ia leu para o mais para dia para sui para dia o aqua o aí no filme o leu mais o liguei com malu o que faz caia lengua boa fai algo sui o mato kumaro e mori algo mato sui o pa para le u ile o lewa mato vai e mori vai ale vena o le sui o le kumaro o faleaka número fa ai se faleaka número fa ko sau o que vai pegar o le fiola vai pegar o mais mau leo o cara o le sui ele fez paroca sui ele leo e um foi na vai o foi na vai
le longa yo kingo e o na wale le HPP wa yo le ko sawa ba ya no ko wa fio wa no fale fa ye fa la loa le aka ko malo ale fas ala le wa ko ya fio ba ya e o na wale alo ro ko ai Belania, leo mayale makobo mai mali kumalo ele aya se isue ko sui yale Belania o teu que como de voia malo picado aqui ya o makobo ele o eu agora só como ele faz fora ko mai langi Pamujama awali na kusui ya fapeho ya ufema ya kifomo maone ufomo ngako wawaka au maro kaikate ako soro ndarman alifayanga le baba alimajuma bega ako biyai kalo mai moko almeisha au ola au lau se kabla kala le awala na pamela moka kilo ya sa e a fioaku a e tapipi o e marukua lo fioaku e vaku le meliu o pika whakiaro se o ka fiu ka wahau e a ki whamawuruma lama e a kia fiu ka wahau e se o la uma a ki whingaua e na wala e a kia ka whingau e asa rā ka fiu whingau a ki whamawuruma o e whokalai ia o le so Sere yo upuanya papaki, upuanya papotiki. Dia kau nama oleh laun ni makoko. Ya lupa, bom makoko. Pakai. Ia ua whamalo lai whereata. Ele foi a tua samatu tali foi tau. Mono ala watu ila ufio ni mautua. Ele lau susuma i tatu tu nei. Ele e fata rofa. Mfafiro ya loia lau. Tofari mautua. Foi a tua samatu. Amata mai le sunyoana atarofa e uso al celular Então, você vai na chama do Ministério Público. Você vai lá o que foi o Ney for tua. Ja, ele sabia a hora para ir for tua. Menato lewa sa sala do i pe no vai o sala. Awarele wa fetawi falo to po samoa. Ko feu fai foi treina sanoa mo feteleina wa fa no polvo to fina. Ao seua e fala no ma ave. De lo fa male lei o tato ta pa usin de lana. Amai na tato mo wa lewa. Mata rupe de seu mai de so. Uma pene tua le na fastai a numo non fa le tana o non na rofa o fai ai o tato ufficio fai poi o manu e poi o mama le tai o reato le asio mai matala mai a o io ni tu malo freata elena o sei tu malo Faleata le ainga
ma le ainga e whaitau e upo o Samoa. O ainga e tau sia foi tupu o Samoa. Ai sea, tēko le tunu o umana tu me ta manga o na upu. O umana tātu langa, loa ainga, loa tama, loa ainga. O loa foi whare o polo to whina mo na tala tupu mo na upu. O loa foi o na malai mo na leo a malai. O au malai whareata, o le malai au to whina. Tua iai le malai a whia o le tupu lere. A le whia o le whiamu le tupu whia. Pea mo vai te mutu. Tua foi iai tama le whare wā ma teika. Ma lea foi tara na atoa wā o lua, ale mauru. Tua tua e whaasana i lea foi tua le vai wawa iana mo no. Tua maru e tu maro. O lea so, tia lea wa, te te laine to toa wāpuri tauma. Ese o tātou manatu. Ese le me tā pena e le tua mano nasto. Lea o si mai le fora si notae, le tātou i tu malo. Io le tūlanga wharupe, lea o afirmai ale mauru mo laina. Ia lai tātou no whono, no ngā whai whia. Lea whara o afirmai a teo e, a waki no motu pua. A te fwoi tā rantau a mana mamani a whaleta. O paia, sa nota ia ato usuai manu, o paia sa o manu tu mau. Le wate mai na to tama fasau. I le tau sa iri so na nafa i mano, wa fai i mano. Te ngate la mona na leo. Tau amo, tau mua, tau muri, fa ea i tu mano. O lana sa ina malo, freata, leo tato mafuta e asoni. O le fio atu le fio mai le sui fo fete lai, fa manu atu o malanga. Le fio mai le, te mai tai pādia. Ala fo la fatuna, o fau minato ki tos. Le niupo e le ai, te mai tai le ele. Suri ma feoni o wafa le ata ma te fina tupuia. Lo malama I fafo sa ili ma lo mo Samoa. Kairi tau mai le fiona si pādia. Lo iai kuto no a lema ma fio le tai amalesa. A le wa fio mai le paia no fo a ministar, fio ministar tupe. Ia marea fio atu le tale a wa fio le ministar no lama. O fai mātou mo sui tātou te whesila whai le so. I atu me whio si whongu whitalai, o no o tūtua noa fōi le whionga le, o whongu whitalai le mōta. Whenau tūsi, ma nei tū o le tātou ai, ma le whātou tua I le tua sā mua o tasi. Whale ata, I le tau ko whola so tātou ngafa. Pe sa ili o tātou mālo le anga, o le whawaina o le whai whātou tua I le tua sā mua o tasi. Whawai nei o le ele. O nei na āfo fua ai, pe musuma mai le tua. O te tau lona tātou whātou tua I le tua, ai e tasi sā mua. Nei a ato o rautou wāwhia mai matala mai awa. Sāwa o tau, I le se upo I tasi na whetalai e whaleata I le soi te. Ai a tātou toi tō manatu. Le whaui mai a tātou e le tua I le ala lea. E le tua I a tama le tātou tu maro. Sā mātou o atu lava a tātou te whisina wha. Ai sea, Tēnā sai ai le suri o tātou tu maro, no o mai nei o ko yasu. Ma whesiri ai ka iai se suri o kone ata wha. Ki to tonu whātou tua I le tua sā mō tasi. No tua iala, o whaleata, whaoleina, o kini. O ia nāna sau e asa,
Besul tayo wanta ni tumalo. Tao lo selain ofreata no mato wa malaka itu nunga tapi na ya tua la sorri. Aisha mato territorio facino mama le tua ye tende per fo ye vai il mena tafe mai. Ia tayo mala sorri. Afai sa pipi yama pea ale il patina tato ovo fa. Umomo na fa rupe na mati. Tena sa tato ovo fa patilla. Uputa tino mo putusa. Ai no fo fa mo ai le. Sa ye ko yo pun fa mo tu. Maraka to nunga ta pena ya tua lishita ya fogi eta ya Lona winga ta tu malo ele se aso fa faveta. Leso na tofa. E ta te o mai fatasi e nei. Ono le tofa le fiamma le no matua ila dai lo tato tu malo. Wa mabai ya tu basa e fai na malo sa ya. Wa ni lei le tua, o foi fa le tu. Ta tu tau ye fo folo ala mea le tua. Ko me tu le mai. Ave ta ya me so la ufia ni mama tua ale. Pero leo fai mo fonga ta moli ta tu ai. Yo no te mai tai pa via per capeneta. Yo me di ministare se mo fon stelai, si fon stelai. Mereka tu ai na tu fa tu le tu sa mo ta fa fi no ya lo ia lo fi mai mes. Ma ko te to nunga pe sa mo te ta sa ninga le so. Ma stana. Lo mo tina matan le lei, ta mai lei u matala fai na. Lo sina se no le so. Ya wale ngala te ngala walo kata ilumo walo batere ilumo basa uleo e fili tasi merta tu malota to ya wifi tasi tato ai no fatto tu e le tue salute tasi la porta tu fa mo io non riesco a uno me fa mo na la ino poi le ai se fai ba se matea spesso e fai se matea ina tassi le ina ne uma le io man via le tu man via ta tu no ma tu fa bene a uma la ma tu ta flat por favor moi ora ta tu sa uni ai o wa fa un ora sma e non se fa moi fai di tu tassi ta Yona tupu mona mona tamari mona fai lauma. Fale tu matau si sa au tamai tai. Eu ia la tau mo fai na la tau filia le fiama ni mona tua. Ma tau te tatalo atu le ngama falo. Eu tau lo fangia le fa mo mo si mai ai. Fala si na ta. Le la au si fu mo mafa wali tu malo. Ia tau la o tatu maftan. Ya awali o tato mai ma le fai go ma sarsalo. La fortato ma le ma sarsalo. O vale o sai ma no mo ni tu ma no. Talo le fa to tu le tu sa mo ta. Talo foi le tato mai ma si la ma mai. El tato tu ma lo la la mo papa au ya tu ma. Ele o último autotar na fai até agora tu lá ni ma tua leo to fichi le mai le so foi le vai le mena fo fuai ya ita ya o maestro ne ya sa stai fo le o ta to fichi le fa o e te tu man a le o ta to fichi fa le moto o sa mo nei fa e ta to o matala mata to fo inga
o tai a fo nei mai le so fo nei o a fo tu langa o se na ia to singo sa mo tai mo so ia fa pena lava tau le mau ai tu le ama man fa no te o nga we ma ta to ai mo fa to tu le tu sa mo ta si le lava na wa o le mai ko tu langa ua maai ni fo le tu la fon mai le moe le fili e pero to si fia fa ta ma nei fa na filinga fa le vai mo tono fa pe nei ko le ma to si fa na fai au mai abatu e le se pa lo ta fai ai mulmuriana fa pena te suia inga o tō whiti ma mai lei le whiri le mano lo ai nā na mato piki yama o mato tua lalo atu tau tua nāna o whiamani ngā matua o se sene o se mea tau mawhai te toi whai e te taimine i tu mano ia one ngalo o lo tau mai e tua nisi tu langa ta toti le manamia te tataro tuai tātou tu mano o nsa o tau lor lei mea o sa wai pe o aswa nei e matuaru luti ai le fe oi fa pe nei o tamata e fa mais ai uma ne fai tu la fon o tataro tuai o nato fa tātou tu mano o le so e le o parpala mano tātou mai fusi le fa o mano ma sairi mano amaia io tātou tu e si fa fo le aso tau ai na o fa me moe mo tātou tu e si na fa fo io na fai o leo tātou le maha a o ma vai atu masa i uma tu fo i nei fa me moe fai fo i fina uma fa sinoma tātou a lofa i tu pe aru ma te ia o fa sinoma e tātou o ia sa iri le me tātou fe mai ko feo tātou ai i fina aro moni o le tua ma le fina ngalo o le tatu tu malo. Tatai leo tu leo ale, ia na meo whaiva. Tu si matua voi oe sa whainga wāta tu pānemene o uso ia. E te whasoa ia na to whawa toku ma na to whawa tamari, ia aua ni ngoto unga na to whawa, ure le tua ma tātu tengi. A tai monio le tunu, gato te tā pena tanata o nei, wata iao. Awane manatu sesi wana o ia lava. Petu mau petu whamama me ai. O tape nama whato tua i le tua samo tasi o mātau nei. A o tō Samoa tai ao. Pai wai sa mātou tala, wholawia i lani maa. Pai ia tātou tu maroi o na tunanga whanupe. Pai o nao se i o nei, tupu mai e ka mai whailauma. Pai tu matau si sawau matamai tai o i tanata uma la to te pākaina o tātou sui ma whanau moe. O lo i kore langi a wāle pa ia la whaingaru na tatofi le tua. O lo whawhare le maru o wāle pa ia o le tu maho. Maua toi fua la lei o wāle fia o le fionga i a mamaru maru Samoa. O nana na siofo. I o le fionga tui o fono si tofia, o le whatua, whainga marama wale fionga i sāu whapito i atua. Ia, po le fionga foi tu fia i a whaunā. Kai nane le fio atu, o le fionga le sui whonga whenelai, le fionga le sui pānia, maro kāpeneta, kai nane le fionga le sui minista, o le pāle mene o Samoa. Io foi le fionga le whamsitiri, kai nane le stenda whamsinonga whanuru swafa. Ma le ofisa o whamsinonga. Ia tūma le leo le awa wasa moa na poto pai ainga mana tutama. Tama mo la tuma ina usonga tu mo pule, ko mana tawa, ai tai mo va a fonti. Ai nane mo tu sai ta ko mai e tutuila ma manua. No sa mo lo ta ape le lo nang ya toa. I tato mo le nang tu fa tasi ne yo tato tata. Ina ia e mana ia fai mo tato tu maro. Ko ni le so. Okay.
sai alo ia le tegi alo ia le fianga li mamtua ia le trifori na leo lo fi mai ni si pa li se ia te pal o le pepa nei o le tau taon e ia uma me pui ia te tau sui su forno ma ia te tau o le tapu ai mo fatu ma ia te tau o le tapu ai mo fatu tua i le tua sa mutas ia ta oto le atonu me uma aua le tasiria e a waru maftanga ma saira fai pepe feana aua le to ia ni na me to tupu mo lumana fai ala fofo basa mo ia te mai sa to perpatele o taria lo ia e fiamo le ngā tua wata to manu fa fai forme ni so Tantulu lewa tsamufola pana tsai ko ni to na ngori na maya le i mo tua ya ale fai misui o tatu tu malo pale fa dia le foi wa sauso noa ia le fionga te fono la ori male to fai ko misui o tatu wai le foi sata noa tatu fai lotu o mafutanga taua se mafutanga nei lewa tu tai le tai ia mai e nā tātou whātai whātasi ai i le atua i le mei lau lau tu mai ia o le tūlane nei la tui nā tui roa i le sūna whainotu e wha umo na whaia i ia kei me whaino e le kūnai mungu whraka whā Lea ua longo kingo o sa wawa ka te whongo e le fai la o ma ko sola fai e bo e amo aku se ma ko kala ba kai la o fioma e ka te fongo fa ko kua le kasi sa bo o ese ana ma ko fa ro longo ni kai o le ai se le kasi le yo ya yo sam a le siri ka o ya kewa o le kua lo finalo pawa le mesiri ya awato o le lalolami mabea o yai o le pakai launi po ai ale le kua le se dala le ma ko mo mai le ra fia la foi para fa bale loko o le awala usawa falaya ba ka wakwa sele o le dia para fali el capo vai para fa olha na ka ko maya ba ko maya ya ba ko sa ka para ver ma ko ahora so ola ma ko ko mai mo papa ile kakalo le ko manguia fanga malo padia masupadia ko klai sui ko klai iskap sui iskap pe puroma ya mawa na ko vinalo awana mo ai mai se para fa ko fa se tua sai foi male bang lama o nana maua mona so i le fiona te fono mo tatu waina le fata waino le roto tas le awanga le ai se sui e tauva fata si mai o tua ya le fata ina o tupa e fa maso tupo le ai ho se sui e no fai to fa un mai lalo o le fo fa tu le tua sa mo tas o le la mo tas i le mo tua tatu na mo fata si pe le banana yai mau la i ko sa mo ta tu mo no ta tu man ma o le u e tua ma wina sumare ta tu piloto pa wina ta tu le ta i le tua ta tu fa i le ta o me o le nei ma ta mo fie fa si nai i ngala fio a mai foi no mato foi o se mel le le no mato fa pe foi
o le au ai matu tu mo mai uma ya ti matu mo la fa na o manuia ma fine mo la o fio de tu tama e lo fo ti pa de Yesu ke viso matu di fa ma ta ma no fa na mo la banga e lunga ya matu mo la fa na nei se yo e fa lo e tu ma Tapena mainisi no fora iguma e ana ye tuaia le mo matua o le tu tatu te no fo ai pu e tatu wata le langi le fa mo
Samoa wa fai wai le vai na momo le lita yao o le tau la fosulu ana tasi te no mai ai le fionga i tu malo o fiumu e fa solo ai foi le fatanuina le morning mai la to foi sui e mori le ngang fa te le lita yao no le mafuta mai ma fatasi mai lunga o le tatou live. We will have a break in a few minutes, a few hours, and we will continue on.